Yawwa, my papa, my mama, my uncle, my auntie, my brothers and my sister wey dey for the house. You're welcome to another Wahala Parliament. Oh, yo. Parliament. Parliament, please. Get it right. Yawwa, Wahala Parliament. Parliament. Yawwa, na the period wey we dey bring am for different matter. Wahala wey e dey trouble everybody for the month. We go put am for the table, break am, cut am, cut am, cut am, cut am, come sell am back to una. Tell una say, okay, na the solution be this. And una know say this kind period, I go dey with two wonderful, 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 beautiful queen. Yawwa. Excuse me. When you talk about queen, you talk about me, queen, and talk about princess. No, I am the only queen on Wahala Parliament, and I'm Queen Kaliobi. Thank you. So if una don hear, una no hear them too, in case they forget write call am for their name, their name e don appear for the screen. Me, I remain your only one and only Aboki Gambari. And before we go, we go go on a short break. See, why won't you forget when your glasses, even the one is with me? We have how many segments on Wahala Parliament? Oh, yo, I should call it for you. No, no worry. As e dey hot. So as e dey hot, we go bring one matter wey dey for the hot ground now, wey the thing dey hot us go. So when we come back, we go talk am. We go on a short break. Yawwa, make una smile now. Yawwa, na like that. Most people don't understand the magic of a perfect skin, the allure of a well-pampered skin. We bounce from skincare products to skincare products, from spa to spa. Looking for that ideal solution. I found the solution. And it's Blemivive Skincare and Spa. My name is Neil, and I'm proud to be a part of the Blemivive family. Yawwa, so we don come back. So I said, as e dey hot, e get one matter wey we wan talk today. This matter, e no dey put smile for our face. This matter dey pepper us and our education. We wan ask people, we wan talk am why be say children sef, pikin sef, wey e suppose go out for school, no go school. They dey hawk for the street. They dey hawk, they dey do am. You go see this one dey do am for puff-puff. You go see this one dey sell am for geda. You go see this one dey sell am for zobo. You go see this one dey sell am for kunu. You go see this one dey sell am for bread. E plenty. Why? Why? Okay. Yes. It is not children sef. It's children. And it's not pikin sef. Now you are the problem that we have in this country. Madam, we are not here to do English language. Now go there. We are here to talk about important topic, and you are coming to do correction here. What am I saying? What are you not saying? Aboki. Yeah? That matter that you just talk now. Yes. It is you that is the problem. No, is that what, abeg, no, wetin I talk? That's what. How I So you can talk in pidgin language. No, I thought it's only English. You know how to talk now. That's what I know. What I dey talk about children sef wey I dey do, I dey sell. Not children sef. No, madam, leave me alone. Na the way I, Na you be the problem. How e be say na me I be the problem? Yeah? But you know that you are the problem. Hi. For instance now, let me give you instance why you are a problem. Number one, this one is live and direct. I see it with my two eyes. Okay. My auntie marry Calabar man. Oh. This Calabar man, all he do is to regret, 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 and abandon. He does not take care of these children. That's what they call poor family planning. Another English language. Ina zuwa. Inside this poor family abun nan wey I call am, I wan ask you one question. Shey na one person I dey for in the matter? No be the husband and no be the wife? No be two people I dey come together to do am for the family abun nan wetin I call am before I go comot my teeth? No be una dey talk say man na the head of the house. If man, make he born the one wey he go fit train. If the wife come talk say, okay, oh, see my life, I want am for plenty, plenty children. I want am for three girls. I want am for three boys. The man go deny? We didn't do family planning. We no do. Oh God. Ina so I no understand wetin. I even tell you sef, it's not even a man that used to do this thing. It's not even only man, but you know your problem quite all right. There's another one that is, I saw you too live and direct. Woman. Only you. They say live and direct. Only you. It's maybe, I don't know, maybe you don't used to see it. Me, I used to see it. You used to see it. This one, the woman used to born and born and born and born, born the great, great, great. I couldn't dey bothered now. Come ask am say, "Madam, why just dey born too much? I no fit count your pikin again." Him come tell me say he dey born am because they dey give am gift when he born. Oh, where you? That is called poverty. And for my book. No, e be like say something I dey do you. You go carry this your glass, e go soon break. Now I wan ask the two of you. No, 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 ina zuwa. Shebi I carry that your glass, I say na poverty, ko? Poverty. Poverty, I cause am. Now, I no hear wetin she talk. She talk say she dey born because say everyone say, "Hey, madam, welcome, we don born pikin o." They go come carry gift, come give am. Which kind poverty be that one? That one, the man wey marry am no gree work. It is called poverty. You dey hear this kind talk? And that thing wey cause this thing na illiteracy o. Illiteracy. Like, and e dey start from small because they no go school. They no go school. They refuse. No, na there government go come in. Ina zuwa, wait, wait, ina zuwa, no, ina zuwa, wait. Una don dey talk, dey shoot una self for the leg. How we take shoot am? Ina zuwa, wait. I wan ask you something. Only you mention poverty. Only you mention education. No, no. Only you mention government. Only she mention poverty. They know the thing wey you dey talk. No, no, I know wetin I dey talk. If I say the thing, No, you bring the story. Now, can't you see right now? I'm actually speaking like you. Oh gosh, no, you bring story where you talk say person born born, e dey like to accept gift. And na because na wetin I see na for real life. And you come mention your village. You think say na only your village e dey happen. Make you come my village, make you know wetin dey happen. Na true. Make I tell you one wey happen for my village. For your village. Wallahi tallahi, this man, he born am for the, he marry the first wife. As he marry the first wife, now the family I come come and tell am say he must marry the second wife. He come marry the second wife. As he marry the second wife, the first wife, listen no, the first wife I born am for two children sis. I born am for one boy and born am for one girl. Now they come tell am say in generation, in great great grandpapa, in ancestors, I born am for 12, 24, 19. You know, from where I come, you get as we dey do. Yauwa. Wetin I talk? Na me I dey tell you the story. Now, wait, I dey come now. Your story. Na me I wan talk something. Abba. Finish, you go. Na so they come born. He come marry the second wife. Now the second wife I come born. This man, I get am for plenty money. Fa. In papa, I leave am for animals, cattle. He leave am. Amma something come happen. Something. Na him come lead them to war. Yauwa. When war come, wetin go happen? The whole farm where this guy I dey put in mind on, everything to scatter. E no come get wetin e go take care of the children. Now the children come enter am for road. So many things wey dey factor this kind child hawking this thing. War dey inside. Child trafficking. So how child trafficking I dey for inside? Which one this one dey talk? You go read book, go come dey. How you go say child trafficking? How you, wetin? My book no dey lie. My book does not tell a lie. You see am. Talk about the child trafficking now. Talk am, tell us now. Child trafficking, wey person go go somebody village, go your village. Dem no go fit come my village. Wetin, your village special? Your village special? All this thing wey we dey talk about here happen for everybody village. No, you know, e get as e dey take happen. No be child trafficking. Why you refer to, why you go our own village? Why you no use the example for your own village? Go for our village, na him person born. Man go dey read newspaper. They dey read newspaper for my village. Wetin they come do for your village? Person dey collect gift after you born. This one no be my, she mention say na your village. This one no be my village. So this one no come from my side. How about now? You too, tell us your own village. For my village, they just come meet you. If you enter child trafficking, they come meet you. They come meet you now. Na you born this pikin. You say they go give am better life. They can go Lagos, like Lagos na the city, or go any state. They come reach there. They come carry load put for the pikin head wey him mate go do school. Sometimes wetin dey pain me, the person wey carry am come Lagos, him own children go dey school, but the pikin wey go carry from village, na him dey hawk. Yeah, na this one wey you just talk now wey make sense, because na real truth. This one, I even hear about one wey dey carry her children go abroad to go do prostitution to cater for the family. Ina zuwa. Why we say trafficking? Ina zuwa, ina zuwa. Wait, Queen, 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 wait, Queen. Why we say all the matter wey we dey talk since, na only she dey give us example, example. You dey, make we ask you. You dey involved for all this? You be agents? You be Are you an agency? Yauwa, yauwa. Are you an agency? Why una go dey sit down there dey look me like I be victim? Yeah? Eh? I beg, before we continue, we'll go on a short break. Well, you know, if He said, "Shut up!" Yeah, what? Before we continue, we'll go on a short break. We'll come back. We'll come here. You're a victim. You are a victim. We will come back. Thank you. You're sued to court. Welcome back, my wonderful people. You see, I tell you, a man that has plenty, plenty women sis, he have one to him left, he have one to him right, especially one I wear am for right, color red. The other one I wear am for confused color. A man has See, where is your right and where is your left? It's me I talk. It's me I talk. Ladies and gentlemen, we want to give what are the solution you think? We go, this hawking go stop. Wetin I think say people go do. Wetin I think say the government go do. Wetin una think, we no get the solution. But what, you get solution? See, if we talk am from today, solution dey. Your what? If you be guardian, abi you be parent, or you be anything, before you born pikin, you know the procedure wey the person dey pass go through when e get 9 months. Make you know why you wan carry belle. Make you know why you wan become parent. Make you know why you wan marry woman put for house. You wan become papa. No just be person wey dey give person belle. No be papa. Another one wey I want to talk about is I never. I am not done. I am not done. Make we no start World War II. I thought we wanted to flow now. I can't flow with you. Me too. No, no, I'm Me too. I'm the man. I'm the man. I'm the man here. I'm the man here. I'm the man here. Who call you woman now? Who call you woman? Who call you woman? That's why your glass no complete. I hold on to read. Leave am, leave am. You talk the thing wey you want to talk. Now my head go bless you. Again? The thing wey By your head can bless See, me. Make we good, when you give pikin education, they say that pikin go grow up to take care of him papa and him mama. You no give pikin, you carry all this factor, poverty, everything. I beg, if you no get money, no marry. I know. If you no fit, You don do. Madam, talk your Another thing I want to talk about. I don't know whether they call it mentality among people. Illiteracy. Okay. They used to say when they born, God will take care of them. I don't understand. They keep to reproduce and reproduce and reproduce, and in the back of their mind, God will take care of them. I don't know whether it's God that Wey no be animal. They say goat. If person get goat, no be everybody, one person get am. Now the whole community get am. Thank you. Human being no be goat, no be animal. Wetin I dey talk, my viewers at home, if una support this too, because I no fit talk anything. See. If I talk, they go tackle me now. So, Amma, I want all of you to go under the video ring and comment. The comment section, na im they dey call am. Madam, I know say I go school. Because If I make you just because I want ask you one question. I go to school. Let me ask you one question because you dey talk since I just dey watch you. You dey talk, I'm listening. You talk, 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 talk. You, the school where you go, you dey use a certificate. I tell you, person wey go read medicine for school, him dey work for hospital. No, answer me. Country don even spoil. No, you answer me first. So my viewers, you know say na Wala Parliament be this. So we go They always ask, they Madam, I dey talk. I'm they the ask man me, here. I dey they ask me I dey talk, question. Madam. Respect me as the man for even You one don't minute. respect me. Even respect I no me. get red skin. Madam, I dey respect me for even 2 minutes. See, you wan face me, abi you wan face am? Make we face ourselves. Who dey face? And after this thing, I go face you. No Madam, worry, I never get your it's time. Okay, it's okay, it's okay. Please, it's okay. Let me talk. I'll give you gifts. Madam, wetin happen now? Sorry. To my audience and my viewers at home, please, you go down the comment wetin I talk am, she talk am say na comment, go down, commenting, tell us what you feel about this matter, what is the solution we can do to do and see how we go communicate with the government and every other people, our community, our papa and mama, wetin we go tell them. When we come back on this short break again, we have another matter wey we wan discuss. Na him be Inside Life. Thank you. Yawwa, my wonderful viewers at home, you can see when I smile like this, I have wonderful women beside me. From my right hand, you can see them for the praise there. You from my left hand, you can see them for the queen. I know you. Wallahi, make no fight, no. I go vex. No vex, man. Why you dey call am queen? Because I am a queen. No vex. I got a, see, can't you see the transparent crown on my head? I don't want to talk. I don't want to face you. It's aboki. Thank you very much. Is it not aboki like It's not, you say aboki. What you talk about? Inside life. Just look at. Na wow. Na so life I be. Wallahi, be like bicycle. That's why you need a quick to start. Yeah. Aboki talk this thing fast. Fast. Yo, na so life I be. When you have one for two wife, na so e dey be. Mama, they go, they love themselves very well. Amma yanzu na inside life we dey. And this matter, na here I wan comot my cap, comot everything, and I go show wetin dey happen. And this matter na say for property, land property, or make we put am for inside marriage. When you marry your husband and your wife, when you wan buy am for property, whose name I suppose dey for the Property. Property. Okay. Yes. Go on, go on, go on. Property. Property. Na property. Property. Eh? Property. Say when you want to pronounce something, say it, let people hear it. Property. Property. Just go on. Una understand, I don't want to talk. I don't want to talk too much. Understand wetin we dey talk. Whether na property and na property or na nini fifty, we all understand say na wetin we dey talk. Please, this matter now, I wan put am for table. I wan knack am for table like this one, and I wan ask for inside marriage, whose name I suppose dey for property wey you buy? Simple. Is the wife now. So Who be the bro for one day? When it comes to property? The wife. It's very simple now. We don't even need to argue. It's the wife. Even the viewers know that it's the wife. No, so I no understand. I wan ask the two of you because now e reach for matter, e reach matter for money. Una dey smile, dey show your 32 teeth. I no understand. Wetin woman come for? So that's why I wan ask you. No, that's why I want to ask you a very good question, and I want this thing. And then I wan cool down ask this question. Okay. When you dey your papa house, whose name I dey bear? My father now. You just answer your. See, you want make I dey go the book? Hold on, man, now. We know, I no want make we carry our constitution comot because our constitution idea. If I carry am comot now, I wan ask you. It's a very good question and a simple question. When you dey your papa house, which name I dey bear? Thank you. They say woman go comot for im papa house. Madam, go meet the im man wey love am. They come become one. Madam, no be two. Madam, one. If I come hear the name for the one. I dey bear am for better, for better, for better. This question I dey ask una. It's a simple question. My father. Father, what? But I leave my papa house, come marry am, we become one. You no hear wetin I dey ask you? Take am small small. Okay. Your body, your body, e dey hurt you. I know say when e dey hot, na me dey hot. See, hot pass. The truth is bitter, I understand. Yes. Oh, I dey ask you na question. When you dey your papa house, whose name? Answer and no talk anything. I no understand. When you marry, they say, who be the woman? Abeg, okay. Whose name I dey bear? I don tell you say na my father I dey bear. Thank you. When you comot for, I no ask you, no put your mouth for this matter again because now I dey ask you question. If you face my friend, I go face you back. Yes. Yeah, you're my friend. If you face my friend, because na our name suppose to reign the property. One. And who, if you marry your wife, you be the head. Who be the neck? Na the woman be the neck now. Oh yeah, wait, rotate your neck. Rotate, do like this. Wetin help you to rotate it? Na your neck. No be the neck. It's the wife that is the neck. Na my spinal cord. I thought she be the neck. She be spinal cord. Put yourself like us. The spinal cord. Na him dey there. Remove your neck. No. Hold the spinal cord. Wetin dey support am for the neck? No be the spinal cord. Who be the neck? And the children dey be the spinal cord. You don complete. The family don complete. No, no, no. Ina zuwa. Wait, I ask you now. Wait, I go ask. I no want dey throw wisdom for this matter wey I dey ask you, and I want dey very gentle, as a gentleman. Now, you buy property for Lekki. Property. Madam, no correct me again. Okay, respect yourself. Go on, go on. I know say I go school. Me, I go school for back. Go on, please. Whatever. Anything wey you talk now go pain aboki. You no like to hear truth. Wetin I dey for inside the truth? I buy property. I buy property for Lekki for the family. Una no even come get am for common sense say make we even put am for the family name. Una dey say make we put am for your own. Excuse me, Aboki. No, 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 my friend, make I talk. No, abeg, you know say we be friend now. See, when man name, like now, you see for, I say property, property. When he put Aboki, like Malam, Muhammad, for the name, you know say those area boys, when they see that kind name, they go come dey fight. But if you come put something like Queen Kali or you put Praise, you know that kind, nobody go fight you because na woman, because we dey soft. We dey very soft. Another thing be say, you know say for everything they get behind the scene. Na when you put our name on top the document, na we be the behind the scene. Because if person come the house now, they no go even look say na the woman name dey on top the property. They go look say na the man be the head of family. You no see say you don so shine. Everybody don shine now. Everybody don shine. You don balance the equation. Because e go make the woman happy. She go come dey cook everything wey you wan chop. But if na your name dey the property, you no go chop belleful. You no dey see that kind chicken, Christmas chicken and Easter chicken, e dey different. My viewers, we will go and short break. When we come back, we will continue. Even the viewers go support us. We dey go on short break, we dey come back very soon. Thank you. Swift Dry Cleaners Limited. Professional dry cleaners. Best in dry cleaning and laundry services that meets the needs of our consumers. Yeah. Swift Dry Cleaners Limited. Swift Dry Cleaners Limited. Swift Dry Cleaners Limited. Yeah. Swift Dry Cleaners Limited. Yeah. For clean wash and quick delivery, yeah. Swift Dry Cleaners Limited. Swift Dry Cleaners Limited. Swift Dry Cleaners Limited. Swift Dry Cleaners Limited. For clean wash and quick delivery. Ooh. Swift Dry Cleaners. Clean wash, quick delivery. As una all know say this period I dey vex, and I dey vex na still inside life, because this matter e dey affect us men, and I really need to talk am, because wetin these ladies I dey talk for this, e no good. Now I dey ask them one question, say if they comot for their mama and papa house, which name they dey bear? They say na their papa house name. When they come their husband house, which name they dey bear? They say na the husband name e go be name. Now the question wey I dey ask, they say two go become one. Now I dey ask them say, you buy property. For instance now, your family name na Adekunle, you come buy property, you go say, okay, since husband and wife una be one, now make una come name the property, say na Adekunle. Like, you know? No, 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 no even go there. See, in this kind of thing, you have to be very specific. You need to be specific, and it is advisable that you use the woman name on the name of the document. Because if you look at it now, family come now, in instance now, Adekunle come die. 'Cause na then God forbid, Adekunle, I don't even know who Adekunle is, but imagine Adekunle come die for the matter now. The family now go come talk say na their name dey the property. They go come dey fight the woman. Some prefer, no even cut me. Some family, they go even wan pursue the wife, make the wife comot from the family. Where the woman wan come dey? Where the woman wan come stay? They go tell say na dem get the house, na their brother suffer build the house, na their brother suffer buy the land. They go forget say na two became one before. So if they even dey talk about that one, just no go too far. Yoruba go say, "Má lọ far." Say, wait o, na only family issue. What about the man come wake up say e wan marry another second wife? Another one. Or e get plenty girlfriends wey dey turero porero, shuti porero, lakiro porero. E come, no be Adekunle dey the, as you say, property dey the name. He go come dey share am dey give him girlfriend and his second wife. Make we no go far. When second wife go come sit down on top of property, the man, because of wey no suffer, no be him carry cement wey dey build the house. 'Cause nowadays, even women dey carry cement spiritually and physically. They dey carry cement dey build house. So when the man come marry his second wife, he go come born second children, plenty children. He go come carry property give the second wife because of the family. They call this thing unforeseen hatred. Maybe the family prefer the second wife pass the first wife. Wey they don forget say Eve, when e taste apple, make it, so that Adam go see road, he share am with am. You people, they no dey remember the past. Make una dey remember the past for the present. Ina zuwa, na you say this matter, I no go talk say una win me. No. No, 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 you sef, you know say we win you. Say una win me. You sef don see say na valid, valid point. No, we dey give. I no wan talk. Because no talk. Wallahi tallahi billahi, if I open my mouth and mention my wetin dey for my zuciya, my heart, the property wey I plan say if I marry one of una, I go put your name on top. Our name don dey already. Me, I don't even know what you're talking about. Before you even, I don't even know whether my name dey there. But I need to go and check that document again. Our name, Queen Kali, Praise. When you're calling Kali, abi Kalastan, it's only my name. There's something wrong with you. No, no, no. There's something physically. No, no. I knew that we can never something. I just knew that there was something We can never be friends. We can never be friends. We can never be. No, no, no friends. No friends. We can never be friends. I was thinking that it has come to point. You see why? You see why I say you can never marry second wife? You see the problem? You're not even a mother-in-law. First wife. Queen. I am a queen. I am a queen. My people, as they fight, they confuse themselves. Thank you for watching. Thank you where? Let me tell you that it is not over. It is not over. We will continue the next. We will continue the next Wahala Parliament. Can you imagine? Can you imagine what? Don't put your mouth. See, you know what, my people, just vote for me. Come our comment section, vote for me as a Aboki wife. My people, I am here to stay. Too much. Sorry. People know me. Know you as what? You people, my people, I don't need to talk too much. You people know that I give it. The way I talk it is the way I give it. So look at it now. You sef, you will know that it's my name that is supposed to be on the document. How? And I'm supposed to even be called first wife. How? Where you sit down, left hand. Where I sit down, right hand. You sit at the right hand. Na my right hand be this. No, when you say sister from the right, no, I've changed it. I have changed it. A woman changes everything. I have changed it. Right hand, your right hand be this. Close your mouth. You can't change the position. You can, you no go ever be my friend. It's over. God forbid bad It's over. Me be your friend. I be dey support you. My people, I can't even believe it. My people. Oh God. Please go our comment section. Go comment. Go tell us who I suppose dey for the property. Now you see say if we finish this show, I don enter for Fefe. Ladies and gentlemen, you have come to the end of this program. Thank you so much for sitting down and watching us. We love you. And the fight continues. Abokis, now I want to talk to you now. No, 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 don't talk to him. Don't talk to him. That's why they say illiteracy is a disease. I know the, I went to Who told you? Who is illiterate? Illiterate is a disease. I'm going to give your children good education. You. For your village already. Your village already. Upside down. I will make sure that your children talk the right thing. You that used to say I am crazy. Your children will not do that. I will make sure they start to talk the right thing. Just look at you when you say what you call it? You say junction. It's a junction. What you talk about? You say junction. Is that what you want to teach the children? It's not what you. I know how to pronounce Say it. Junction. Oh, junction. You know what? I'm done. Yes, I'm even done with you.